Selain untuk membersihkan debu di lantai, ini juga bisa untuk membersihkan karpet, sofa, kasur. Ini bisa banget ya. Ini tuh vacuum cleaner dari Cougar. Daya hisapnya yang sangat tinggi ya, ada di 6000 PA nih. Untuk suaranya juga seperti ini, yang pastinya kenceng banget. Nih. Ini daya hisapnya ada di 6000 PA. Nah, selain untuk membersihkan lantai ataupun karpet, ini untuk membersihkan kasur maupun sofa ini bisa banget ya. Nah, kalian juga sudah mendapatkan tambahan kepalanya, 3 kepala ya. Nih seperti ini. Untuk harganya juga ini gas sampai jutaan ya. Nih. Cuma di ratusan ribunya aja. Kalau mau cek ranjang kiri bawah sekarang, dapatkan promo dan gratis ongkir.